খানা অলপ বেক হৈ দিম Nitum dak kacing rum nangko ke Lapulo non Assam Pradesh Congress Committee Amaipur Borok pokoi wangbom karbenglong wangbom Alapu dethon apen senang lubom apen dak dipuan ta waim kusin nitum betalong no kasi nitum kacing rum Lapulo alang lipan ke khamke aron mang topik athe bang topik athe ma mentuni ke tribal puamen pen tumana kang nek choi ta do example jong si tum endam pulutang te itum President of India alang li sitame tribal pen kemancheng president niklo alang li pas tame mentune ke Congress party pen kang nek choi pulutang te itum da ke tribal along ripinak si tribal fan jong si kang nek choi pulutang te itum oppose nang ko la ethelong ako isipen mang ke Congress atu mang ke development bang ini tum hanang lang un edat itum nang itum da chini lo Congress nengkan krip ho dak cari det pen apis tame development asai bangke awe dak thegong we samin itum Bharatiya Janata Party sarkar dak nang cari lo pen ke itum development asai pen nang an ke itum dak theglong lo chingthur pik lo nang itum dak chini lo kadu eta kasi tame lahai development asai ke claim ho tame itum han kala Congress party itum han nang son nang kham khela son dudu kasi la son anti development alidar fan ke nitum la kroi kre da kar benglong ke bang nitum ta oppose nang ko anti tribal anti development plutang te la ke madu ta kali Congress atum lo lasi alang li dak dipu ke bang hot bang ke nitum dak Bharatiya Janata Party akare kota tum det ta kali dak lapu kapega public atum siname do lasi alang bhan ke kham khe sitamini tum chapakla nang ko opinion son mang ke athema ni tum ke la dak ke tribal aman peng nangji nitum lason dak thak tum development tame dak kar benglong chingthul an so chingthul nang halang lasi latum kang abang ke Congress atumang ke nitum han nang ke kham khe tribal bu benang kang nek choi benang lok development asai long nang ke kham khe alang litum ke claim on e asai anta ahut alang litum government tu bom hus claim on e asai pot kache therak lahai dalitum theklong lo parni sia son ke ala dak golakhar long stame akha chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma asar phas jame tengkheng dun lo ka tengkheng dun bang ka pre ka region kali lake ka therak mate lake development aphan ke kham khe athame hala dak sitame isi scheme kang pudam phan se kedam hala dak ka pre ka mai mate political meeting phale kedam gali lasi lason ke batai ni tum theklong lo je development asai lo prutang te Congress ke latum me therak du ti atum na kham khe ti lasi lason ali dar phan ke tribal phan ke kroi kre ali dar lapen development phan ke kroi kre ali dar phan ke niltum same chak chi lalo niltum bini la pan so kham khe asai kono na dim no ke tengke dak karbeng long alang li tum lapur dethor na pen si napang jenglo dak Santipur pendang lok along ke kham khe asai pang jenglo laso dak thang itum dak dipu along sedamen dak tarang so gate long adung di ladak sitamen itu cingrum penalang lipan cepak langan poje ditum ke anti tribal alidar ke kroi kre lapen anti development alidar pan ke ditum mangke oppose pang ni ditum cepak lain masin ditum dak cepang rum lo ini ditum dak Bharatiya Janata Party ten akta morcha pini ditum dak Gaurav Gogoi ke bang
daso alama puthak sinili tumda kachingrum dasi alang liapan dak Karbiang Long is Karbiang Long pen dak pawang long le deji akan sinili tumda bori tapen ga alang liapan dak pawang long le deji po karon ge lahilo alang li klem di dam lokje tapen ga alang li Pakistan long ke zenamun ipina dasinili tumda Karbiang Long ke la sonamun ipan ko dili tumda exception Tolong.